Mi cɛ cuɔp inɔnɛ, ci kaadu cɔk ci kɛn wä thi̱n, kä cɔk kɛ tɔni ci kɛ kɛp. Ce̱tkɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ gua̱a̱th ɛmɛ, cɔk ti ti ci kɛn kaak ɛmɔ ci kɛn ɛ cam. Ci kɛn ɛ dhany bä ni kɛ cɔkiɛn, ci kɛn bɛl kɔn ti dee na te ci kɛn kɛ cam. Ɛŋu mi gui yɛn ɛ ɛn ɣöö dee gua̱n kaak ɛ jɛ lɛ lɔk tɔ̱tɔ̱? Kä ɛŋu mi dee gua̱n kaak ɛ jɛ lät ni tin kɔn tin te kɔk? Guic yɛ di mi cɛ tuɔɔk inɔmɔ, dɔ̱ŋ ɛ kaat ca cam ɛ ɣɔk, kiɛ dɔ̱ŋ ji̱n ɣɔ̱ku kɛn cam kaak raar diɛn ɔ. Dee rɛ guic di dee lɔcdɛ dee jiääk kiɛ ci lɔcdɛ cɛ dee jiääk? Kɛ ta̱a̱dan ci nɛnɛ kɛnɛ ta̱a̱dan ci guic ɣöö ca kaat ca jɛ yar kiɛ ci kaak raar diɛn ci jɛ yar. Ɛŋu mi guic in ɣöö dee la lät kɛ ɣöö dee kaak mɔ dee gua̱ndɛ dee lɔcdɛ dee kɔc kɛ jɛ? Kä ɣöö dee ciaŋdan wä na nhiam kɛ jɛ dee jɛ rialikä. Kiɛ guic jɛ ni ɣöö ji̱n dee ramdan tiɔɔk kɛ kaak ciaŋ dee jɛ duec. Kiɛ dee jɛ jak ɣöö bi kɛn kaat bi kɛn col. Kiɛ ŋu guic mɔni ɛlɔ̱ŋ? Kɛ kɔr gua̱a̱th ëëdan ëë ci wä ci mɛn kä mɛn mi ci dhɔl ci kɛn rɛy ɣɔ̱k gua̱a̱th ëëdan ëë ci kɛ wä yieen. Mi ci ɣɔ̱k kɛ wä dhal kiɛ ci kɛ wä yieen kɛ det, kä ci det kɛ wä dhal ci det kɛ wä rɛy kakä. La dhɔl tɔn la ka liep kɛ cäŋ kä bak bi duec kɛ ji̱ kanɛ. Ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ lɛ na luŋut kɛ mi duac kɛ gaat wala ca kɛ duec. Kɛ ɣöö ci ɣɔ̱kiɛn ci kɛn dee lɛ la wä rɛy kanɛ. Kiɛ kua col kɛn tämɛ kɛn ka̱k kɛn kɔn tin te rɛy Nuääri. Mini car mini kui̱ny kui̱ny gua̱a̱th ɛmɔ.